gusa bebe nayo mukumbuye. Nabibonye. Nta kibazo ndaza kubikwereka. Crush. Reka mbanze nkibarize. Ubundi ndi iki imbere yawe? Ndi igipupi cyangwa ndi umuntu? Ngenda guhamagaye n'umwitabe ni ngiye waguhamagaye. Siko bimeze? Umunsi ku munsi nirwamwe nkaho ndi sarukondo. Wagira ngo nabuza ibyo nakora kwigwa mpamagara telefone yawe. Ni kuguhamagara n'unyitabe. N'uyu unyitabiye ntago ushobora kumvugisha neza. Nta no gushaka kumeza umwanya nk'umuntu nyine dukundana. Siko bimeze? Umva mbabarira. Siko bimeze? Babe please icara pasi. Umva mvaho. Genda kurambiwe. Kwiga mwinginga nkaho uri Imana yanjye. Byose bishoboka biti. Okay, icara mbwira. Singaho ndananiwe sinshaka kuvugisha tuzavuga nejo baby ndi mu kazi It's okay ndabyumva byose icara mbwira. Sibyo? Ngaho mbwira ndakumva. Baby ndi muri deal y'amafaranga menshi kandi nashaka guhomba. Deal y'amafaranga menshi. Iyo deal utigeze umbwira se ni deal nyabake deal. Baby we mataye niyo nyine. Ibyo byose nzabikubwira byose uzabimenya. None se ninda kwiga ko nyeneye amafaranga kurusha ko nge nyeneye nabwo nyine amafaranga. Siko bimeze? Ya ndabizi. Sibyo? Ako basi nyumva. Urukundo ruzatugera dufite amafaranga. Okay, byiza cyane. Okay, narevi. Kandi tubishyire ku ruhande. Ahubwo nizeye ko uyu munsi nanjye mubona. Baby. Mva mupaka. Subisi ko mukunda. Wese umuntu. Basi uyu munsi reka tuzamane nyuma y'ejo. Mvaho. Siko bimeze? Umva nako kima gaciro ndushaka tunakora sexy na nisoni. Umva ndanaguhaze ngewe. Ski. Kwasi. Be. Ndagiye. Ndagiye. Yego. Mwerekeze. Sura ni ngombwa. Ntabwo uri ngombwa be. Basi nkurunzire sibyo? Sibyo. Yego. Okay. Nizeye ko utagenda nzima. Yego, narebi. Ntabwo ukimura kariya. Oya, gusa nari Yego, ndabizi. Ben. Basi ndizi ndizi. Ubundi Beririya yagendewe ari mu biki? Basi wagumye. Oya. Nkurenzire ngo ariko. Basi kumanga. Sasa nkurenzire. Be wagumye ngasi kabyigize. Okay nari. Tuya. Kandi muroje tuzabona. Sibyo? Erega uje nakubonye kandi ari mukumbuye. Ben.
ndabizi kandi nawe ntamukunda ugenda Okay, ngaho genda nawe. nyine genda Se banza genda. twabyumvikana kuri ngeze ngaha bikora nyine kuri poromasi wabaye aho genda genda ukunda I love you too. I love you more. murasezeranye Bibi kumbure hano ndakubajije wari murasezeranye Bibi tugende ndaza kubwira ngo gusezera urambwira iki ndimo gusezera sawa sikumeze mbona umeze nk'umaraka ntabwo binshimishije uza amasaha amagaze hano Bibi ko hano narimo guhindura imyenda windira imyenda nk'abagore imbere wagendeye bitangiye kunyita umugore bifite ishingiro basi tugende arakenda biti Kenise se ibintu rwose. Shamana. Mu buzima sinzi ndicuza ko nahuye n'uriya muhungu we. Ndabona igikoresho cyo mu mupira we uyu munsi nashaka kumbona uwo mwana. Kristo reba n'ibintu nyine nk'ubu ngubu ntabwo sinabubonye araje nta kintu kimwe ambwiye ntabwo ambwiye ahantu agiye ahise kumaragiye ntabwo ambwiye ahantu agiye ubuse nk'uyu nguyu ubundi nzamugirane sikiyo ndanamurambiwe njya mukinga we nawe Simani biracitse